Endashaw Beqqele yaamameemmo, Arbegoonu woradi Bexxo ollii gibrinnu borro mini sooreessaati. Affininte gede tini yanna goyirete loosi baattote qixxaawo gooffinotanna xa hananfanni yannaati. Ninke ollii gede illacha tunge loonseemmohu qaru qaru gidi qamade woy sinde, baaqeela, hayixe, ataranna gaashe ikkanno. Tini yanna wixu yanna ikkase ledo amadisiinse babbaxxitino latishshu gaamo fulle irkinseemmo daafira, ani techo aaganna bidora kalaa Kinokiihura gide wixate dinye amaxxe daammo daafira ani hakkira fuleemmona ki'neno bashsho beeqqinoommo qaxani garinni qaxana'ne fultine daga hiikko garinni baatto qixxeessitanni nooronna wixaho hiikko garinni qixxaabbe nooro noota baxxitino egennono ki'newiita insara uyitine masimaru tekinolooje horoonsire mannu baalunku wixaho eaa gede irkissine higgineenna 9 saatenni hinge gumulonke konne keenneemmota ikkitanno. Maahoyye. Hakkoyeti mashure ledo xa adhine fullanni loosu ha'neemmona rakkine. Dangaa hee'noommo wixanna madaabbara laa'noommo. Hammeta. Hayya daggini? Ee dangoommo wixanna madaabbara bande laa'neemmo. Moo yannano ba'aankena hamme xa'neemmona. Hige daafurreenna duuchunku lammeennaati kuni hala'ladu loosi loosameyonkehu. Xa konne kae daafurroommoonnira xa wixa wixi'nammoraatina wixa wixi'neemmoraatina baalunku xaano halamme ka'neenti xeenu no yanna xeenuyita ikkitino daafira illaankekki gede ranke loonseemmo gede mulaatuno hucciroommona mulaatu hayixe tugaa'ena hayixe wixaa'ena ani kayi masmara fushshaareemmona masmara fushshaareemmona daannonkena jawaante loonseemmo gedenanni isino hucciroommona daannoena. Yee. Keere galitto? Keereholla. Salaamella. Ee hayya dayittoe mule. Ee daammoena maricho kaa'lamoe wixa wixattoraati? Ee wixammoraati. Ma kaa'lamoe? Mooyye ati bee? Ee. Madaabara tugattoe. Ee. Mashure? Ee. Hayixe tuggaoe. Ee. Haanna? Ee. Bohete qolte ka'eenti wixummotera bushsha dibbaa hadhannoe. Ee. Ee beeyyeno gibirinnunirino daggaae nanni. Maayye. Ino keere galtini? Keereholla indo anekkira daa. Anera daa. Salaamete. Keereholla. Heeshsho danchate. Keereholla. Looso guditto? Ee gudoommo tenne kulittoe daninni. Ee. Viidiyo lishittoe tenne tenneni laoommo daninni. Ee. Kune firfirse kaentinni. Ee. Lei ilili nookki asse kaenti tikikkilete loosiroommo. Mankise fiite gudootto. Mankise firfirse qaccera fushshe hune. Ee. Hakkone kaenti loosiisoommo. Xa giwaate anni wole maa qixxeessitto tenne kulummoe gari? Maayyena. Ee. Kuneeti lei konne NPS. Ee. NPS. Ee. Konne mitte kintaale qixxeessoommo. Ee. Konne yuuriyaa waajjo sajjoo kiilo qixxeessoommo. Ee. Sajjiina sasete. Ee. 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 Woleno? Hayixe konne ibooni yinanniha Ee. doorameyo sircho konne ibooni yinanniha mitte kintaale qixxeessoommo. Ee. Ee. Danchate hattootina. Ee. Kuni ibooni yinayihu hayixu sirchi Ee. gobbankera doorrawu isooti. Ee. Ati itate noo biiru hayixeeti yinayihu kuni. Ee. Itate noo dikkoteno shiqishirate Ee. dancha waaga afiratto. Ee. Mitto kuntaala mitte hektaarera wintayi. Ee. Konne madaabara kolishsho yaattoha Ee. NPS tena. Ee. Konne mitte kuntaalira Ee. mitto kuntaala wintayi. Ee. Konne kayi yuuriyaa yinayi madaabara Ee. konni ledo mitte haqqalaaqalle wintayi. Ee. Haqqalaaqallayihula kayi iso wona mitto sayikkiha haqqalaaqallayi. Ee. Ko'ee gatiya Ee. fulihunni sajjiina ontu barrinni shoollu barri geya worrayi. Ee. Danchate konni gari qixxeessoottoha ikkiro Ee. beesabete wolqakki adhiteenna wixu giddora e'neemmo. Maayye diaffini? Maayye. Maayye die'neemmoyya. Maayye kino. Yee. Xa wixeemmo hettona. Ee. Masmaru mayira tungeemmo bashsho masmaru wixi'ne galloommo di fincine winxeetilla adhine galloehu konne xaaxa mayira masmaru wixi yita abbattoe. Maayyena Ee. danchatena horontanni diwixireemmo ani. Ee. Bashsho qole kaentinni ee bittine farsha assine winxannina Ee. horontanni hakko wixi Ee. hakko wixi horonta dixaqqameyonke. Ee. Konni xa mare laummo woyite Ee. masmaru winxoonni wixi Ee. Gideno qole kaeentinni digudawo. Giduno tikikkilete ikkawo. Layinkita madaabarano iimaho tungoonni wolewa dihariyo. Shiilosi hakko gooffawo. Isi ledo amaxxe ka'awo. Ayyireno afirawo. Afa ayyireno afirawo daafira masimarulla wixireemmo ani. Hatti woyyitawo. Togo ikke daafuroommo baattoronta battanuu diwixireemmo. Ani kayi togo assinanni afoommokki daafiraatina maahoyyanni ate aana lae anino seeha ikkiro hatto asse wixireemmo. Mule konne NPS qolle kaentinni kuntaalu iiminni 9 kiilo adhe daammo. Karsiisi'ne winxanniho isino. Xa iso winxanniha xaano qole kaentinni xaano konne yuuriya 1 kintaale iiminni bade abboommo 3 kiilo. Xa karsiisi'ne wixi'nayi gara kuleemmo'ne. Maahoyye. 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 Karsiisireemmona lai. Xa mule konni ayinatinni xa wona karsiisirummo daninni ani masimara dadheemmona ati iso wixattoe. Madaabbara tugga harattoe. Maahoyye. Haanna ati bushsha qolta harattae mashure konne wixa wixxa harattaena. Tenne xilqate rayinita masimaruyita 10 saantimeetire eela qole kaentinni kune qubbichi'ya likkenni suwisira kaenti dadhano anina dadheemmona ati wixxa amoe. Ayee woyiteno hayixe winxayi woyite masimara dadhinanni woyite xilqate 10 saantimeetire darranni shokkikkinni massine ka'nenti gumulote geeshsha assano'ne togo assine ka'nenti loosira noonke. Baalanka galaxxeemmo'ne xawana masimara fushshi'nummo gunxinoommo xa masimara fushshi'noommohunira xa wixa wixi'neemmo widira hingeemmo xa. Xa masimara fushshi'noommona hayixe noo madaabarano mittee winxeemmon seetto assineemmo. Maahoyye danchatena haanna xa'mootta xa'mora ge albaanni gibirinnu baalemuyi tamaarsiisiyonke garinni wixanna madaabara mitteenni ditungeemmo. Mikinaatuno mittee tungummoro giireo naa daafiraati. Xa kuni laittante gede masimaru fushshi'noommohu 10 saanteeti. 10 saante mereero balanxeentinni madaabara tungummo gedensaanni 9 saante mereero bushsha worreentiiti winxeemmo. Xa kuni fushshi'noommoti 10 saantimeetireetina hakkuyi aana bushsha winxe iimaho lende winxeemmo. Xa kunnira madaabara worreemmo. Madaabara worrummoro wona 10 saante fushshi'noommote aana madaabara worre bushsha qolleemmo woyite 9 saantimeetire gattaanke hattee iima gide winxeemmo. Xa konne fushshi'noommohuno worora qolle 10 saantimeetireeti. Tenne 10 saantimeetirera madaabaranke winxeemmo. Madaabara winxe ka'nummo gedensaanni shiimunni bushsha qolleemmo. Hakkuyi gedensaanni 9 saantimeetire gattaatera gide adhine wixi'neemmo yaate. Afummona haanna xa dixawe leellie mulaatu xawisinke daninni xawe leelli'ne. Leelleyonke dambete. Maahoyye naanerano xa isi leellishio kabaa mulaatu leellishio gede xawe leellioe daafira baalunkunni wixanke adhine ka'neentinni ranke ranke ka'neentinni wixi'nosiyya. Maahoyye. Xa kunni garinni madaabara ajishummokki batisummokkinni woraa hareemmo. Ani xa madaabara woreehura bushsha diwanni hareemmo. Bushsha diweemma woyite lowonta batisummakki ajishummakkinni diwa hareemmo. Ani xa aantete madaabaru worameyo iimaanni bushshuno diwameyo 9 seentimeetira gatteotera ani gide wixa hareemmo. Xa xawinxoommo wixu konni iima xa bushsha qole kaenti batirikkinna jikkinni shaashshe kaentinni dancha gede qolanni hareemmo. Batinsiha ikka ikkiro giddo fugame kaentinni mitu shole ba'anno. Bushsha qollayi woyite dibatinsanni dajinshanni. Kajinshaayikki korkaati xeenu gane kaentinni gobbara qole fushshawo gobbara fushshinoha cea ittawo. Batinsayikki korkaati kayinni batinsiha ikka ikkiro giddo fugame kaentinni shole ba'awo. Qoleno murate wolqa diafiranno woyim aqime diafirawo. Konni daafiraati bushsha batinsannikkihunna ajinshaayikkihu. Konniraati batinsikkinni ajinshikkinni iimaanni qolle ka'neentinni bushsha dimbannihu. Aleenni la'ininte gede techo loonsanni afammeemmoti hayite masimarunni loonsanni hayyooti. Hayite masimarunni loonsanni woyite assa woy agadha hasiissannori umikkihunni baatto 3 woy 4 marro qolle seekkine loosa hasiissanno. Tenne loonseemmo woyite umikki baatto loonsummohunni 15 barri iske 25 barri geeshsha agadhine layinkiha hancaaro jammarreemmo. Hancaaro hancaarreemmo woyite giddo noota tattayinse ha'neemmo. Sayikki marro qolleemmo wirro. Sayikki marro qolleemmo woyite wona yinummonte gede 15 tti 45 barri geeshsha agadhine giddo noota manqise tattayinse qacce qacce qolle tuttunganni hakko gari ha'neemmo. Shillo noota hattoo baatto ikkituha ikkiro noora balanxe wixa hasiissanke. Layinkihunni assa hasiissannorichi dooramino sircho hayite horoonsira hasiissanno. Togo yineemmo woyite ninke qarqarira ayyirete garinni sumuu yaanno hayite doorre horoonsi'nanni afammeemmo. Techo xa kawiicho ninke horoonsi'nanni afammeemmohu Gibooni yinanniha qawalenkera ayyirete ledo sumuu yaannoha hakkoye horoonsi'nanni afi'neemmo. Wole gobbarano hayite wixirawo manni assa hasiissannosirichi gibirinnu ogeeyye amaa'le yitanno garinni hiikku sumuu yaannoro qarqaru ledo sumuu yaanno hayite hase hakkoye wixira hasiissanno. Sayikkihunni assa hasiissannori masimara woy xuruura fushsha hasiissanke. Konne xuruura woy masimara yineemmo fushshineemmo woyite umikkiha balanxe shokkikkinni fushshineemmo. Konne fushshineemmo woyite worirriichosi 20 iske 10 saantimeetire geeshsha nooha woro qolle fushsha hasiissanke. Hakkoye umiha fushshinummo gedensaanni layinkiha fushshineemmo woyite umikkihunni kayinse 30 saantimeetire ikkannoha heedhunkero meetirete bikkine 30 saantimeetire fushshineemmo. Hayite baattonke 1 hektaare ikkituha ikkiro 100 kiilo qixxeessa hasiissanke. Hakkii harunsine winxannihu maddaabaraho. Maddaabaru yineemmo woyite 2 daniho. Mittu NPS te yinayiho. NPS winxeemmo woyite 1 hektaarera hasiisannohu 100 kiilooti. Hakkiinni harunsinayihu layinkihu maddaabaru yuuriyaho. Yuuriya winxeemmohu 100 kiilo 1 hektaarera winxeemmo. 1 hektaarera 100 kiilo winxeemmo woyite wixu ledo horoonsi'neemmohu mitto sayikkiho yineemmoha wona 100 kiilo NPS qixxeessinummote ledo mitteenni aqqalaqqalle winxeemmo. Gatiha kayinni 35 barrinni iske 45 barri giddo 2 sayikkiha ikkawo anga hakko mereero winxe gundeemmo. Gide winxeemmo woyite sammine ollolleemmoha ikkikkinni gumunna gumu mereero 1 saantimeetire heedhawo fafillu yaate. Hakkeeshsha ikkaata agarre tungeemmo. Konne tungummo gedensaanni bushsha qola hasiissanke gidu imaanni. Konne qolleemmohuno bushshano batinsummokki ajishano ajinshumokki. Korkaatuno bushshu batiriha ikkiro gumu rahe fulate haqimesi dafirawo. Giddono shole ba'ara chaalawo. Ajinshe qollummoha ikkiro bushshu iimaho ajiro xeenu ganiro gobbara fushshawo. Kuni gobbara hige fuleyoha gobbaanni galtaati ceate gedeeri xinqe itara dandaanno daafira konne bushsha ajishano ajinshummokki batisano batinsummokkinni qola hasiissanke. Gibirinnu looso loonseemmo woyite goyirete loosono ikko hattono wole gibirinnu looso loonseemmo woyite mittu manchi callu fule loose lawute abbaakki daafira hattonni mayi beettono ikko labbayihuno mine iillehu heeriro loosoho iillehu baalunku fule halame loosiha ikkiro soorro abbineemmota affine baalunku loosu giddora e'neemmo gede egensiisa baxeemmo. Aleenni kullummore konne baala agadhine loonsiha ikkiro 1 hektaarinni hayite 44 kuntaalanna hakku alee ikkinoha afira dandiinannita loosidhe dagaltino dagara qummi assa baxeemmo, galaxxeemmo.